Hung gil tan thipchanna um u tin kinel eu ti ho bol hih uvin lang. Lhagao gil ho hethem thei louva, thilha na ho uve kam la le sei ho, adem ho jong hoitah a ngai diu. Satan in ipi toh, Pathen ipi toh, ichan geiya Pathen in leiset a thilsem ho ajah thei a. Satan chu ichan geiya neo a ikom uva ahen a. Neocha khat a Satan le ho jong keng toh noi uva ichut phat uva hung hen thei hi Pathen loupina ahi. Ahi chu ihou na hou uvin. Thil ho na khulum uvin na hou uve ti chu asei kit uvin. Tun a kicheh changa Pathen in achate itahsan kicheh na diuva chu na antoh ahi. Hijeh chun thilha ho jong abana bana akipat til nia athilha leng ho laiya kihen pehna chu China pa in India lu got jeng. Chuphat na chu vantil hon adot doh ahi. Pathen hen ahi jeh chun na suboi lou ding hita, na hen kha ahi. Hiche ho chu koiman ina het kha lou, ina het them lou. Hiche chun seidoh ahi. Tua hi thilha leng chom ahin, alen khat apot ahitai. Na gamsung pumpi uva vaipopa kihon ahina bang tah a kaumpi lou phat uvin athaneina akhitai ti. Aman jong akihetdoh tai. Anoiya thempupa jong inei le, keiman kapanpi thei lou ding jong aseipeh tai. Athaneina ho hung bei cheh cheh intin, hung boi cheh cheh ding ahi. Tun jong nachung uva, atohgon ho adei bang tah in tong thei talouvin, alungboi thei e. Chunga kihon ahina bang tah in panpi u le, na gamsung u hi tua jong aboncha ama thuneina hi ding ahi tapouve. Asuhmang ding, nahon jong chulai mun dunga jong mun nei tapouvin nate. Ama natohna ding mun akigonna mun ahi bouve. Lengdang khat bel ding jong agu e. Keima thulouvin koima chan achunga natong thei ponte. Ajeh chu hiche gam pumpi hi keima thuneina, keima laltouna gam ahi bouve. Athilgon ho keia kona toh jeh a kigong ji ahi bouve. Ipi jeh a napanpi lou hitam? Na Pathen uvin, lenglen khat kahi vanga, kanop kada kibanga, naho kom joh a kanatoh ding ho hi eiphalpeh louva, naho kom joh a hitia hi kiphong dinga eisol joh ahitai. Hijeh a chu, keima eihou ahi vanga, keiman ama kapanpi thei lou ahitai. Keima nopna hile, na gamsung uva hitobang hin keiman natong ponge. Na Pathen in aphal lou jeh a kanop kada kibanga nakoma kiphong dinga eisol ahi bouve. Na Pathen u chu, ajeh chu na Pathen u chu kei dinga jong Pathen ahi bouve. Ahi hung go cheh cheh ding ahi. Alaltouna tha ho jong keima khut a um ahi bouve. Tun athaneina um tapoi. Tha chu nangho joh kapeh talou ham? Hiche thaneina chu nangho chunga um jing ding ahi. Naga lou hi, nachung uva tun keiman tha kanei tapoi. Hingjing na Pathen u ama khut a um ahi bouve. Achate neihou photchetna a katoh ding ho tong thei louva, na angsung uva eihen ahi bouve. Hiti hin na Pathen uvin na angsung uva eisol hile, na gamsung u hi kasuhmang ding ahi bouve. Hiche chu hingjing Pathen chate nahiu, mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho chunga keiman tha kanei thei tapoi. Nangho chunga thanei dingin na Pathen uvin eiphal poi. Ajeh chu achate nahiuve. Tun jong nagal u hi gal ahipoi. Ngailutna a akouna o ahi bouve. Hiche kathiltoh diu ho jeh a hi na Pathen un nangho anga kineosah tah a eisol jiu ahi bouve. Adih e, enge, ka Pathen uvin nansol ahin keihon che tan, um in, che in, kati thei pouvin, Pathen khut a um ahi. Keiho hi nasol thei pouvinge. Thu neipeh uva kache thei uve. Keiho hi nan thu kape thei pouve. Pathen thilgon dungjuiya mi jouse che ding ahi. Amen. Keiho jong ka um nom pouve. Nangho hi kei dingin imacha kham nei pouve. Ka gam a simsen lou, Daniel simsen lou hon Pathen a eihou uva, kei jong ka umna mun a Pathen khat a um kai bouve. Hiche ka laltouna chu kei jong ka tou nom tai. Hiche laiya nangho angsunga kineosah tah a hung hi kei dingin ahahsai. Kei jong ka um nom poi. Nei sol tauvin. Nanghon jong thu nanei uve. Pathen in asol bang banga na um diu dol tah ahin, keihon solna thei tha jong ka nei pouve. Ha? Na Pathen uvin in seisah ahi. Ka chate hi thilsem jouse na chunga tha neilou ding ahi. Thilsem jouse lah a chungnung pen ahi ti photchetna a na Pathen u thilgon ahi. Na dinga na Pathen uvin nangho noiya in kunsah ahi bouve. Pathen chate nahiu. Thilsem jousen na chunga tha aneilou photchetna a na Pathen uvin na noiya in kunsah ahi bouve. Tua jong tahsanna banga hung kalsong ho. Na tahsanna bang tah uva na um teng ule na chunga thaneina imacha ka nei pouve keihon. Cha nahinau, ahina ding bang tah a na um lou teng ule keihon ka lhep jiuva ka suboi ji nahi bouve. Pathen cha hina na kihetdoh tauve. Pathen cha ahina, Pathen cha ahina dihtah kihetna tahsan ho chunga keihon samjang te jong thaneina ka nei pouve. Ajeh chu atahsan ho achunga Pathen in vantilte akoipeh jia, angasah jia, acholdo teng u jongle achunga tha ka neilou na diuva, ima ka lo theina lou diuva avantilte angasah ji ahi. Nahina na kihet louva, Pathen cha hina dihtah na kihet lou teng ule noma na choldam diu jong ka suboi jiuva, na mang jing uva jong tha ka nei jiu ahi, ati. Tua hingjing Pathen chate hina kihetna atahsan ho mi hampha nahiuve. Amen. Hingjing Pathen chate nahiuva, na chan diu khu, keiho hi van muna kona hung kinolha kahiuvin. Na chan diu khu nangho sangin keihon ka hejo uve. Hiche na chan diu khu ka eng u sia le, na pau anga na um diu, anop dan le ahoi dan khu keihon ka hesoh kei uve. Hiche chu ka het jiuva eng sia ka bol ji nahi bouve. Pathen cha hina bang tah um ho chunga tha ka nei pouve. Van muna na chan diu khu aloupi dan nangho sangin keihon ka hejo uve. Amen. Ajeh chu keiho hiche muna kona chu hung kinolha kahiuve. Hiche na chan diu khu ka eng u sia vala le kan suboi jiu nahi, kan lhep ji nahiuve ti. Keima che tange. Henge, henge, henge. Jesu minin, Jesu minin che tange. Ka potdoh theina dingin thu nape uvin ati. Satan chunga i thaneinau akicheh. Hallelujah. Amen. Mo pot khan nai pou tin taona nei u tin kikhen u te. Pathen o jong kicheh tah in ijah uvin. I melmau, i kidintepiu, i kidoupiu, Satan lunggel le ngaitona ho jong i hetchil lou uva le pan i lah thei lou diu, tun hetchil chet ta. Vana um kahiuvin, aloupina le alalna le anopna khu kamu in. Hiche a engse kahin gel phat na chu leiya hung kisol lha a. Hiche lai mun chu nangho najot diu chu ken kahet jeh a ka engse ahi ati. Van gam mu kha in nai pouvin thilha la nuai ta. Achih dan dan chu na. Hia chu tunia hiche gam nom tah lo ding Pathen chate neiu hi mi vangpha nahiuve atin. Chule gamsung thu ho, dohnom ho chu dong tauvin. Kipah lheh jengin. Chule Manipur gam pumpia lenpen pa, ana seisa hi amasa chu. Kan suboi ding, alung kasuhman ding, kasujum ding. Tua hi aman, hiche, ta i ginmo mo uva i kidem toto na pau. Koi koi te i ginmo pau hi ahou hou le ahou but lou ahi ta ne. Gopru pa hi ahou hou a, athempu nei hi ama hin. Sana ngan chang ape ji ati chu tuma lamang chu. Athempu pa hi akou a le thempu pa hi imacha um thei tapoi ati phat na. Hiche chu thempu ho hi phabep chi uva Kangla ho va hou chu. Hiche Kangla a lai ho a chi ni vang chu hung sei chu. Kei hol mo vin. Aging thei ho kha khel u te la, achu lha lou vin. Ka chi lou phat na Pakai nei het phat chun ka chi thei ten tuin Kangla khun tui umna khun puja bol uvin. Kangla kho kiku pa khat veve le ka chi ji bou ve. Imacha het thei tapouvin, alung u ahangin, hou lou dei tai jong iti ve. Tua hi Ukhrul gam langa Shirui Lily ti ho. Ahilou le gam gin nei nei a thilha ho, lunggel ngaitona nei dan. Hiche Pathen chu khel a, Pathen dang khat hi lampi um kha le tin lunggel anei tai. Pharap ve chu le na. Kum hijat Pathen khacha masa ho jong Gopru mol a na kal uva taona na man uva. Pakai ka gam heta ken ti ho na kal uva, am da chu koi koi na kal uva Pathen koma na tao u chu la. Tuni seh hilou pi chu le. I nam pumpi vai na taonau Pathen asang nei ta. Tuna i gam vaipo pa vin hou di pi na het lou. Chat thei lou chu. Ahou a Pathen akihen phat na chu amang chat thei lou. Eiho neo pi noi din doh le kinga thei talou hi kati. I sei nom na lou. Hia chu. Tuni la lungdong tah first time a ho chu i het hin diu. Gopru houin Lord Shiva hou e ti chu ajou kiphachen tai. Nangho masanga ka ding ngam pouvin, na kicholdo teng le vantil hon na veng uvin, kan khoi kha thei pouve ti chu. A eng si ei vin na. Ihon amaho i houna diam pon, ana toh thilbol ta jong ka chi le ti tujan phai sunga kidal kit diu. Khat le nin ana kan tau phai lang ta kihou thei. Mi ni thi tete kit diu. Nikhat na chu mi nga lou. Hiche chu tua hi mi ni lhagao ka koma hung dem e, ka kinoi ta khat pa chu chi ai ta. Among kichol lou he, la sem hon. O pastor evangelist ti te sem a, Satan le seiju ho kichol lou tiu chu. Ala la sem ho cha cha hon Satan a kichol lou dan he ta lou a, Satan a kichat kit uva boi uva jam kit u chu. I sa i seiju si bet nge nai bol lou bou chu na. Pathen lhagao thu sei uva lhagao vin o ai houpi phat na. Pathen ei pui ta kichat uva. Ale Satan jong kichol pui ti uva, Satan oi kiphat na chu, ka sei pepe lam Satan ahou tauve ti kina le, hoilai a chu um gam diu tam ka lung adong behseh. Tujan a hung sesen hechil chat mu te. Ija soh kei tauvin Pathen in Satan chu ichan geiya neocha khat na ikeng tah noi uva ichut pha diuva hung koi ta. Thu neipe hon in chinge ti chu ka toh kha an le kipe jeng chu. I khon hi athoh jou lou pi. Ama hi nei phat na. Pakai na seisah nom te seisah chai a. Lhagao gilou kahi ti na Pathen u kahe hong ti lou pi. Na masang vang ka ding ngam pon. Langkhat a lengkhat a kei jong Pathen khat kahi ti chu. Ahivang nangho masanga ka ding thei pon. Kei nangho koma um jong ka um thei poi ti. Pakaiyin kineosah tah a thilsem lah a na kichat pen u vantil gilou engse ho chu tuna ni nunung hita. Na keng tah noi uva chut pha dinga, in koi uva ahitai ta kap chu. Seu sei lha nom lou. Hichu sei heaven chule, jong ahung e jong ahung tiu koi kam jong dong ahung dimset uvin. Kei loi a pu hin, jong in achut pha pha na gam chu, iti ti jong le, na, o khat an ja diu hi, pem khat he kati hon chu. Tu chun, ei kiha demna gam le, ei kiha douna gam le, ei kiseisetna mun ho ka phah ahi ati. Tah asei khosung ho sese, ahung dong ho khosung sese a kona, kol khat jong hung kha nailou. Pathen thuphon um a um lam jong ei kidong lou ahi. Tahsan nailou hiuvin, chuchu vetsahna hin, hiche kho ho chu ajou teng le, ati chu aman na. Keiho thaneina ahi ati chu. Ahile, tang melchihna, chi chom chom jong kan bol nalai ding ahi tin. Amasa chunga duty post langa, sonu langa duty post a totna neiuvin, el tol gol num aneiuvin vantil ho kasol ding ahi ati. Asol phat nan mu phat uva chu kol in bol beh ma chu. Hiche tabanga chu tun jong atahsan lou ho chunga Pathen melchihna akoi ding ahi. Chule keiman kalah ding, kasuhmang ding ho chu. Vantil gilou ho khut a kapehdoh ding ho chu agan a gang ding ahi. Kiging man pouvin te, agan a gang a hin ko kalah ding ahi. Hiche chan geiya chu vantil gilou hon jong tha anei thei ahi tahsan lou ho chunga. Hiche chu heu hitin Pathen tahsan pumin pan la khom jing utin nam pumpi damna ding le tuna oja sese chun ihet chil tah diu katahsan. Koi tabang Satan in hiti dan a i eiho kiang toh noiya Pakai in ahen thei ding ham. Satan chu aumpoi tia thudoh nei nom na mu le, khat le ni hong le hin dong uvin lang, kihou chi lou hite na, mipi dinga poimo nasa um jongle. Kei vang chu Satan hi katahsan pon, um ponte tin kagel in, Satan in eiho jong eisuboi pouvin tin, Pathen in Satan chu eiho kiang toh noiya hung hen ponte tia, lunggel nei imu le pute pate um jongle, hin dong uvo, phat chomkhat hong ute. Ilung um kai sang uva chu na. Pathen lhagao oi jong le lung adong in, Satan oi jong le lung adong in. A Bible a um soh kei nam lou khat cha um lou. Na um uvam, aboi um am, iboi lou ham phanam. Kaboi e ti sisen khut dom ute, kei vang kahethem thei mong mong poi ti sisen. Kan hilchet be de. Koi ham nung langa khut hin dom chu numei khat. Khut adom a kun lhagang chan khun. Chichi tong kidonbut tara. Jing teng le, taokhomna sun teng le, hiche hi chomkhat seichen beu te na, taona manga hung ho toh. Hi tuni lha hin, Pathen in eingailut dan dan u. A o eijahsahna ban uva Satan ikiang toh noi uva chutpha dinga koi a. Satan leng ho ahenna, eiho langa thisan lung ding le ni ni sunga eichai diu chu Pakai nom hah a. Satan ho ahen tum a. Ale jah a amaho langa atahsan lou ho chunga natong dia Pakai in asol e. Eihon itahsan jeh uva isuhkhah thei lou e. Amen. Pathen thangvah utin. Eiho dingin Pakai aphan, ibonchauvin dingkhom utin. La ihet nom a, la khat sakhom utin, taona nei tin kihi. O loupi pen ti chu sau tin na. He hin sat tauvo, la bu na chai vang. He nu niam ngo. Ang te le ke man nei tang ye na.